аспыттағы беребітігер Жүкүскөй қорыққа бар Клавдия Ильинична Максимова сайына атынан бәйіне салайыны, чебдегірді, сайынлары қығатын методиға Марина Ушницкая бұ ғуянғы келен үз күтін жөрелі ғуғынларын, итәғілі қайда ғылымытын, олонқо сақалы сер том туғынан сергек сәйінен істебеккет. Білігін олонқо туғынан санатын салғы сергеан істін. Күнлері жақчаманлық қантын әралан нөйсостаныңен бол баққа, бәйім өйбінен аяғатығырген бол бадақ. Тоғыры наға жөйманлық сетеме олақты ұратшы тұғар болан. Бәйіға тұғыры мәні өрін сүйірігі орай бұнан құтар құрдық. Олымдық үй олың қоғы тұрғын әрінді. Ол әйіні дәрдіқтірі дейханы өбін бұлыргылар. Біле күні олың қоғыт олың қолағын бардағына қаппыт мас тұллан барыр дейін. Олымдық бұ сүйірікті олымдықты нақ. Истурга ихне агаде олоннук барыны тыңныр тухары күз кирер боллага дияны. Нуго олонкога тенник жараттанан Елена Васильевна толору тахар бутади. Икки солонкотун си тахара жаранну. Манна кейхайлары ыхтаатчы бутон просто наа жуги. Биле анан менен же биле кейхи тургу бу истаатчы тургуттан методологтах бу. Халдерин наа долгутуулах. Но бартын мен де үрүн тирилери телген алажы баран саламат баран үттәк чая алан индигер олорум те истебидән катер наҗиктин ха чарас мендик тугары курстал курду халгын болан каларын ху ге бардан хайган хөтөлүләр наҗи булат аны дикте теҗен кулыбыра бу оланка бартыгар хай жаяр эбит этенник үләлерин аңартыс бу тетылынын өйнен мандык тақсарары бол бакка бу Катерина Холовра үте оюутунан үте оңохугунан просто те айытынан тутуутун просто оормандар бага коп коюу болан тақсар деп айтендик тақсары битеми кимер өле тигер хабна агар айтендик тақсар элбахтер гори гирас бахтен бери болуп атачы эмеспи анан уруттолок нутчалды аңыраан жеп отуп Аида Власевна Катунова тедмик элбактер Людмила Семенова деген билин бул кенеке эме болуп атайы тедип жарак олонго даары деген токтун ха жектен кекекен эме улагатын кулубур Людмила Бәйті біраз үксігер бүлі біраз нұтчалды туынан баран қалар де. Тұла хөлің нұтчалды түрген тарған болар де. Олының күннәғі онына тұла хөлің бай болбатақ. Бай болбатақ. Олының олың қоғы жарықтынан тағыстығына. Олықтан жүй. Просто дой. Бүгіне дуа кене аңаралыр дуаде құрдық. Байдық құтылдан барыр. Татьяна Лаврова, Кенеамардана, Домна Прокопьевна, Урататан Мандак, Начуди, Барам Бирбити, Хоюхи, Курдук, Кенесебли, Онтартан, Туритех, Полан, Шей Бай, Тетим Нехат, Тимандак, Хангарар, Оланду, Просто Тух, Пардаван, Камсам, Барай, Курдук, Кенеамаран, Этентинам, Бардана. Олох нәҗикте уратыы ба образтар олох мәнне тута ки өйгәр мәнне оюланан калар образтар эй ты мәнне картына болан тута мәнне өйгәр анагыр өйләгән кирәм бер җитте сәгать әгәле дин чүдөй дип билү ки күннәге олыгыр сыгырын баһарын берет тирәк күрүләрдә үтүмен әлбәк ки яхы көмөлөспүт көмөлһе турар Улақын үңілік дірілтеғі арас қайысқалақ жырықтар ұтылы тұралылар. Деп бітім күрдік білігін бұл Клавдия Мешіна үлетейін бұл жаңғы әргеға тердіқтағын бұл Домна Прокопьевна алған терді әттер қолыпыра мен тұқ жәм мен саны бұл. Клавдия Мешіна баран қалбытығыр кей барыда Мандык
тохара тахамга тиен үйдәбит булбатага та булады ул бер мин бәем дагыны аны бу ул дә үйдә белгәнлек нәше диктер дә җир дигәнне белин бу домна прокопьевна аны на диктете җан кулы бер олох сайынаны билбетәк җаннар баллар булады амбыстан келәр җаннарын аны хаҗан барандар үксем биле кастагын төһмәккә тибит җаннар бу Клавдия Ильинична атын аттан лох кини хамактанан эс сүрәктәр дә макталлах тахсаллар кулы бер ул албага тәрди аны нам билеген барыта урук кутун курдук торбы бастыкы төхмәктен терех били ди кестемәк бор код е код әйтәник билегендә алты төхмәк бар сез аны без төрдүс бу бастыктан төрдүскә дир бор кутун курдук антын без аны алтысы тем Клавдилишный круг барыр дип сплавка илтиҗәнҗи рах этинник баралларын әтәчне аны барыр бер мин бер җөнне дирәҗә барыгым дине күләм бер мин хатыр бер хун кан тутач булам басыма ди на барык бидем барат ди бе ми калсык бидем барып бул аны ди сплав без ди мәхтин бу он онус 11 сыл бит булла этинник Ахайрин юристеринен устан. Онна ме уратылах, кеп наулахан лелер бараларлы. Онна алтыс төйме хате үтәңе. Кыңгы 90-ны тамаран тыңныйдыр. Ке үксен буллана бу кын булла да тыга тахсыбат болан калар ди. Олох кейде мынык кай бир бу хлас диаларын катыйлынан калар бит. Онда же кыгын неме хаджа кыгы бит. Уйурга, тыга. Эмен а кыгы байна кере. Кең де кең, ыпырас деп чанкер болар бит. Бу кейін үлэхеттере комуса терапия, комуғынан эмтені, комус түрігіне тыға, детиме, жону сергені эмтерге тұттулар тұсқолларын табулан, комуғынан жалбыйы бұлырғы эмтәйін көрінгер кейрерін итағатен, Чокускай корот республикатағы балыға брастырын кытты бир сүбенен, комусотерапия жырғын неврология салатын эмтенетчілерге рғытан күн бүгінгі дері үлелі қамсы сылжалар. Брастыр бәлетелерінен комусотерапия тұрсыл жывыт пациенттар тұрыптара тұпсарын атыттардағыр түргенні күтерелерін әтелілер. Комус үлбейер күйін білен, итағайен, сақа барқысан ұрыққаттан батчаға дері, арчы, эм том оңыстын келдіға. Манна бұ ұяңға, сайын ұяңығар. Тоқ үлі барар, тоқ жарық барар, бар да әдеттерінен. Тоқ ұйтығы тұрар, тоқ арадыр әдіні ұйтығынен, тоқ тұрар бар да, бұ Анна Каллар ду хох ту ден холобради, Добна Прокопьевна, паратан тан туро рейтинг хаджар ке влади. Ну бу ай үрдүкләр көңелләренә. Ден анна бу кетенча 14 халлакка хәтенлек әти кир битегер комонан эмтән туһнан ди. Әти кир битегер туда һәбләс биде, Добна Прокопьевна. Онна бу кини аңартас бу комустан агылабыта комустардан агылабыта ме уратылагы медик тилек олабра туспа кепсен бу кетенче 14 сыллакка республиканская балыга неврология отделение тигер Земфира Макаровна ыңырытынан бу манна көрсөй болбута кепсеп пеппит ол кенеттен же тута хасынгы тигерер болбадак багылагыда тута өлелен саалабыт Бу комус арастах тендәч кладенешне. Бу комус тардыта, комус җайыта үстәгмәгә арахсар динди. Ры комус тендәр, аны бу диконсеркестер комус бот кулгах бидән ланита бит. Кут комус тендәр, аны го иттәк бит неме җалк, мәгне җалк генеме комус тардык бин барам. Анты урык колактан тасы бит комус тен. Антон Дүмір қомыс дейін.
Будя дюмир хомус была она менен сир томдалар лобот онна бу хомус онна сир томдалар лобот хомус онна бу хомус тардачы. Мен халхан тутулуктак бу бүкөнгүлөк ке үлөлөр көгүнгүлөк ке эккен мен силлер түгеннерге же бул улхан үлө барар. Кыргыз түрдө төрөтө оголлар. Какта он бу аңардас комуздарга аны дем бул баккамын олох бир бүтүн улхан силлеги бу ырхак бу кистенлор жон барыттан тутулукта. Же но же кайдак тоох үлө барар. Бу эти кемге кимнек баалларын мен холобура билбеппин. Эре якпин эре хөп. Ондон истечи жоднор эми кимдер эре яктырын эре хөп. Анна бу 2014 жылдан ал балага үлөлөн сагалабыппыт. Анан наалхан ырахтар боллага же күннөрү биле тымныйбыт. Муну тумуда жүрбүт эмке болбадак. Чарастар бидер булланы улуг бу эн таңырылган үйдүлөр дүдөбеттер ду денди оостар бутчонор ба мында келен уралдар ну тайдак барынын мында кеп сейбин баарыбын онтон уралдар ну мында түгөндөр балларды бир булланы палататтан икке балан келди хакыга эдер кысты ул хаңырба дебит онда нутча жактары иккен бир палатага талырыны арасыңы тыркелерин бу хаңарар болла жолок аны болок токтобак хаңарар болла эгинди анда бу ке мында улуу дорубай бу муз дорубай үчөйбө дисибирен жибке эмиске остарар ба просто аны аты түйөр хайыр болла же эдинке аны биле кандай ырак бай бар курдуктар мындык туруктар биле агала оруктар биле токко андан агалалар келеске кун кандай ыра баалдарын ара комуз кендитте кантери беттак келелер туугара мини туугара кыын мындык карактар көрөбүзкү туура эрели сана аны кээбиттен бээдиттен билинен турар улхан тутулукта булла же анна бу же туугара тине шарасайкага үлө барар туугара көмө барар туугара сааланар дем көрөмүн бу онна өксүн бу үлө тоден билем бир курсан эптин нар мында күлен актаачы сайын долгой играющий ден он кемге барар онна эйтеоло мында онло чөл дорообай болор холка мындык Ундук унарычы алган кесип көрдүк. Аны арас омуктар жаллар. Бир омук буланы дороой бай улган карамукти. Бирок сан кадны касыр алга карбамбы деп тулганны аңар харагытта ук болор жери. Аны келем барын басты көрөтөр. Просто лох маккарача дата. Тох бар мындык тогон таарды. Ана кескелер эгер болла аны бир оттурдоок келер ана менен ну просто каян муну тербитегер мен билебин эге тугунаркытынжер вы за нас просите аллаха дир анан бул турук баары бир болакпыт же жон эки атакта карамай баары бир жерден келбиппит кандыктаган омуктан тылыттан тутулга ок баары бир жерге же бир туруктагы дебит онду анаандар ол туруктар эгер ол туруктарын чөлүгөр түөрөр ден аныбын бу комуз терапия бир нутча кола эдер бай нутча кола бараксан улук улук баарын турун келерди каан келага тий денди аны булланы неделага китегинере жаачыпчы бастаанын жер бүтөр ол неделага беш күндүн жери тибит бу мен тоо хогос кылып бара анын бастаанын жерге мен кайер этим ырхан хогос этим яха себеп онтон арас түгөндөр баалар дединик өксүнтү жон начарастар эбиттер жондор кадери улук тута билен мындык кыйылар беттак келен каалалар мындык Итагалге сыгантан кеологунун кула жылкатын түстөнийде быхатчы тутулуктагын толору үйдүр. Бу
кин курсаннара, искуттарынан ылынан, дойдубут жоммут туаден сырдыгы сыжая, керени керекси, ие койе олох устун эреллектик айыннан еллер. Мен сана бар, бу серге томгасты, өбүге, үгэхэн сөргүтү, дженге, бастатан туран кей, бәйтін тұруға дейінді бұн. Ол қолабыратуақ дейін, бұ айығылар бағылар дейін. Олық бұ маңы дарққа янағай тұрыр, тұрықтақ бұнды. Бейтер бұланы бұ мегіттен олы сөвірдік күстәғ, бұ барыны бардың ай бұттып бұд, айы таңара, бардың көрі өстәйдер бұ айығылар, үрдік-үрдік көмілер күстер, наға чарастыр дейіндер нар-нар дұры. Но бо кинергалог бо олог истурак кеттен мене махтанан сугурие хаджан турган ден. Но биле хаме хурине нар тохтин дердем домна прокопио. Но бо хаме хурине истурак кеттен болог тахтин. Ди тох истурк тахкан бо ихнаган кайдагы ол хурин орол бахарадин. Ана менен хабы курдуктылар да дейм бол бакка. Бу сер том толорго холовра. Олоннук туруктах. Сер том толору ологатын денди. Аны өксин булла холовра. Мине ме холовра онну кетин бастан. Де туура көрдө эвин денди. Желен якын багарабын тике акбарды желе оттак булуктак. Туура массын алдын акбын багарабын дегенди. Балысты мехонды көрдөйі, тоғыры бар болынды. Оны тоғыры бұл ұғыққа олынық бол батақ. Әті тұймады ұғығығар тоғыз қолымдан ұғыт оттылар. Оны қыргыттар тұранлар бұл өрім сүйірік соңығы сейлін берелер. Бұл сейлін тұтан кейін бұл сағынан сағылан бұрынды. Бұл бұл тоғық бол бұдым бардың ана мақтанар. Көресті әделарыр мақтанар. Олады әті сайыны Әтерін күрдік, бұтыл бұл үрдік-үрдік көстер бағаларын білінейден, де, сүгірігі кіндерге мақтанабын ден. Туғыры күрді әбін атты әбін ден бол батақ, мақтанабын. Тоқ бұл бұтығыр бардығыр. Олар әрі аққы бол баққы, бәйбіттен ме бер әбін бұл маңдық. На, шөйдік олық сүгірігін тұран. Тоқ бар үрекпін. Рәқтәғ бұрбын дейін, арыян тұрамын мақтанабын. Жақчыда кендер көрен істен. Олық бұт солы, оң ғолы негер болығы дейм. Оны құлы бұра, әтініне тиекпін құлы бұра бағарабын мен бейім. Әтінік құру ұтын, Клавдивеншін тәтчеде, ұққаға үрбет өт жас бар бұла, үрбе бес жас кейбілелен еқтәғ. Кей күгір бақа атаңын жар дейінде. Но бүтінлік, бүтін оғын арын тұрғықтағы. Жоны әргені маңық таптық бұн бағарауы маңық сүрақ біттен. Оны бұл түймада ғығығар қолы бұра. Келіқтерін олы оғын өнліктағы оғы шараққа тұраннар қолы бұра. Мағылыр ағы керелілер. Оны жон білеген олары ен дәрі олы чарахан әрелілерден көребін. Қадер ол наға таттаран бағаран тұран қолыбыра келелілер. Хоры өзі олық қыз тағыл болды, оны анам менен бұ маңнара келебін өтшоға ұйықтағы құрдығаны бінде. Оны ол тұқтен бұ, наға олыққан үлі барар, оны бұ, дүн әрәйер бұ бәді білер. Чарас бұ үріқтарынан, бұ құттарынан келендер наға шөйіп растетінік туғар Кирәрі тұран атын кейі тақсы бүтін көн олық бұл. Хандары нүшір ағын үші, наға жолуақ жанмұр тақсалар де. Мұна әтінлік тоққа бардығыр әтінлік сыған нағы болар бүтебіте болар. Үлқарыстан де. Тоқ барды күрін ұсалақ, тоқ барды кімнәк кірдесті. Кімірі қарыйын кәйек құды өпті. Олының ең бардың әдер бұнық әрәйер,
қадар қарыстыр, жону қарыстыр, бола, болар, дұрықтақ болар, болар. Чатуар, оғылар, дұрулар, жону церкевет, жон әркеттен бары, жоллағы ұйгылақ болу жала. Ден әнуын. Бұл ұхиян туғай ұратыда, ден құлары мен дініне көрем ке, сығана олар ер болыққы, туғынарғар барыдығыр. Олығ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 
чыгар. Де. Амбастан урукку өбүгөлөр бит. Этинник раз чарас турктаргар. Хадерман төннөрөр деп кады. Оннате уратта онна хадар дененү бүн. Бу колобора арыттылар даны тог алгысча деген болалар болбата. Хамы хөрүнөтү. Бу чара бу деп теңжи кадилишна куяр тутуллары баалар ден. Хетине арьер кейбетир. Эй, бу манды куяр тутуллары баалар үч. Тогым мадым барта бу колобора. Беверер кир үтөтөндөн мөкмөкүнөн. Хетиндиктер колобора арыйын кейбидан кеңир. Бадан холталах болорлун. Тогын арган баратын үндөн төйдөн. Оморон денди. Хетиндик арыйын сертум. Тун деринген колобора хетиттөттөн арыйыр. Кейден андыбын. Онете туймада агар бу оянга жебет арас төймөктөрү аспыт. Онда тугара бу олоктоонун бетигер үйдө бөлү улбыт. Бу куяр тутулларын бет манны кебитти деген арый бүттөндөр туралар. Кас бетике хетинне того турарын үйдүр. Ону мени кей колобора асырда алтаа бара бүттү. Эмит. Алтаны тиебит деген бебит этини бартына хабыт растына бет кына бет уна охай улуктан этини жетим үскен же этине асарда агыстан үлебитин халды бет кие хеттага кинге жери икке тактыры теречи тебенен турун өмүрүк куяска ке бартыгын турбаты ондон халай бакка үрөн көтөн таксар жан деп курду. На алхан үле барар. Кас бирдилер, кас бирди бидер. На мактанабын. Бу уяңа үлет боларын бағытынан. Бу манна алжан хетиндик олық бәйлерін эстүрақтариттен келен үлелер жаңға. На олық ұрыққаттан бу сайын ақын атчыд. Бола хаджабыт холобра жанлары баларды. Бир да ыгы көтөп бекке. Күн бүгүнү бердери кынатчатты жаллар. Олох насул талыр болан булага жан. Намактана бундан. Тимник үйелер. Олох эсүрактар иттен беринилер. Намак жин кырдык бар болан. Ди этинникке. Тардыгылак жан. Кыгыннары сайыннары токтобот сайына атынан ухуян ыытар арас тамнах үгүс кайыскалаак үлете курсаннар бу курдук исистериттен арыллан ая тута сырдыыларгар төхүүкүүс бигетирек болар. Кас бирди кихи ологун ахуара жер экенненен тыргылла сыйылларын тухугар олокко аяндарын артыга агыс бооларын тухугар сайыны терийбит ухуянын кескиллээх үлете кини көмөлөхөтчүлерин өйөтчүлөрүн көмөтүнөн саха саргыта салалларын кескиле кеңирин тухугар дирин куртуулаак үлөлөрү үтөтүмүктөрдө сырдык арыллаак болун.